Singhason hawara mai pen ingdeng thongke brahini kar biri sumnem suronga je pen katalondun. Aningkan mangason si pining surihini rang korapli aningkan le thota ingdeng thongke brahini habar kar biri sumnem suronga je aliralon pen katalon pon. Kidam tang ningkan thomang bong ki langbong ding pipa chok lamlong si jet keba epadu ponlo. Bonta pining nom surihini rang korapli farman ki harchiali minister je malong si jet keba epaman pon. Laso long alang litum kisi kidang pendang lok laso jai me ki pachun je phan singhason em amor sing ti so lapen karbeng long disi niru la phan chupi pen cheng lok singhason long ki theki ding lapen akhia dat ke domu chora tum akhirap ki thetan pena joksi klempon uloputa chithan pon manja pen sumitra teron pi report time news tifu. Pini dak ke bang ke bildum kai ke ta karbiri sorim sorong aje makan kabila mera mai ke apply vet ke donangi pusini tum kai ta kabila mena bang ke ningkang tirpen ning plat et pen kai ta le tum humbi dum dun da sipini ta jo ningkan hong kebra hini da ke longpu putapulo singhason putapulo habar kadisum so rong aje lo nitum kabila mera mai lumba jonong dipenta naki humri dun lo da sininga rong pik nilitum lon alang li dak atrika mamai pu honsing hi alang mata pulo dak terang kripo mai cetong lundu la salang ta ning rong lo alang li aning rong te nitum ta ning rong lo la nitum kabila mera mai pen ke kai ka ning tir et pen sikai ta nitum bahai arong aje lo nai bidu la sinilitum kabila mera mai la pen karbil stoning sorong aja ya klaivet kita mata ate alang litum gitu pacet kason si la sobang ke nitum kabila mera mai pen kasi tarkon bom lo ate ni litum yong si la bangso adak abit pulonte pinis tangi ki la sinitum kakir sampom nitum kabila mera mai kakir sampom ke lehlo nitum ko anma ilitum karbialong kedu rong aji antan itu lapen jutang jubat an kedu man tum pacet hangkul kusinon litum han nang supha federita litum arong along kabindi litum nong halang langsung lihat dipu manja kabar kabil tum sorong gitu nan non halang ada pensila lapen dak maki humbi tulo la silason sini litum ta alang litumang bong nang cetlang dumom lo wani penil tumanta la som amana peng non taman peng du ni tum nang humri du da dalam tum la swa abar saini pun alang tum tiri kama mai tum ni tum suri suri kadum pijiri la penil tum angela son sin ni tum ke san ton humri masih kabila na mai kaita alang itu benek lai de di tan kaita mata bom no tapi ini kali tum han la kerang ke tum han da bangsu alam itu mana kabu kon seringan kabu no so lama kang tu la bangso bang ke udam nonte ilitum anutinta lo ilitum anutina bantala ke ilitum kirung pona telo hala da ilitum semedu ni pialam ni cingon tenam siapa medu ilitum la so seme join ne pen ilitum non kabila meramai alamata itu lo la so aking risi ilitum la ni pialam ni cingon tenam puas mi bang kam ke tangik lo je ilitum anutinta karbialam tiba ke buku nangpo pangdang nangpo an suci atak si poning nangpo lam tiki miri noi ba lam chori noi ba lam liri noi ladak pensi ilitum deklarang poning nangpo usi ladak ilitum nalitum labang so arong ajelong nilitum labang nalitum labang report nalitum sila channel pilih kini ada adalah sedang tunang tum hari abitung tum kanan dan itu kiri kamu mamai hin kan lepen kila ada jurnal komite hin kan dengan kurang kepaja lah la sini tum kisi kidang tiklo yon dak kaprang ben la kisi kidang ke la sekoson sila sedang so indeng thong ke ini awal
Karbiri so ni sorong aja tas Singason Junior Committee. Ladak usan ben sini tum alir bolon dojot pen. Insamnyen ben usan sini tum katalon hegi ma pula bangso kabor ikon ini tum dolo. Lasilaso kabor ilong bangke ini tum la Singason ang kangpi rong saru pasal penang lop. Riso yang kita biding la penge akia dat itu cocor itu la penge. Ladak Singason arat khutpak ben Singason kam asai bang ini tum dengi lo la penge ladak tibok terayar rong tum nang sipaduk pik lo ini tum ladak non la bangsa arong aja kam ladak bangke buratiro na rong arong lo la buratiro na rong ang rong ang bong teng ladak ma hak jelip kasi alang tum bang dak adon na dupik kasi alang tum sipaduk pik lo borik pik lo kasi abang kutin na tum nang sipaduk pik si ladak lang jumpo sini tum bangke ingin thelo la pengon nili tum MP lo mata dak lokal emisita lo alang li tame jo pitap jo pani tame birta nang tian lo ke ili tum ladak kilun kan giwang du uji asuri surya rat dak citong ni la sila suri surya rat ka citong ang tame nilang pendang lo ason tenta akitu ko timang awenengi la penga son tenta aduri abidaneng itu yun pendang lo ason tenta duri atang abidaneng uson sikai tanang matha dan si ni tum han di surya ang pilo la penon ili tum district commissioner di simem tame alang li methang tame apor durek pik ang bong tame ni tum long wang si di surya nang tandang alang li di surya dan si tum kan alang li lamat teng pen lo ni tum la pem pon lo akimia sonan wala son si tum han di surya nang tinan do pik ala suposi ni tum ni ngarong pik lo la pelada unit belum terang citong da do apai do pini ni tum long lang kerang tripo anda sosial tripo bedi tripo si ni tum citong lo kasi alang ni tum cit long pen ni tum lang soal do nakana lun tum ason teng si patita lang mi pik pik ason si ni tum lang hekmong mo kasi ni ngarong pen ini cok masih lesai tu kan để tum tang keng soi hen ban mang ke hok lo ini abang ke ani kam long mai ho kon mani ki cheng pen tak Singhasona hawar long resort terang ma KCS junit along hai laso long mange itu to mange ki cheng mange jut non on ta tum tingin ne pen paplun de pen la tame pining abang ke ni to mang isti ki sung alam thi bang sona so marla arsu marpi atumbang thoi kachari bang law join ni pen mani tumang pinmang group abang ke arsu pen bang rinong chingdi ma nim sugirung lahai bang ni tu pun edala cepatin ero la sini ni tumang ke la singrai tem ma chongki dam banjar haja lahai bang se nun chalo so pathap hai la sini ni tumang ke dori pukhi kadu ka bi pota na ma ke avi thai example mang ke la dak committee long tumhan kachuni rita patai lang abang ni tumhan na fokus topik am ini ba nasi dak Singhasonang bong kami ni tumhan bang ko an ya parin pen dong keng sono fast pen jutang hano kirim ceng pu dak Singhasonar bung pen ke karam ceng dong keng sono ni tumhan so jo ni pen nili tong pan pining ban ang chuning sebentar nang kelang pan krepi ka joni la se pining ma ke nili tong dala am jakong abi dala la se group item sopta nili tong ni dala la se la banjar hacha chongedam lai se gun chong ni single item se gun chong nanti nal tu kita tang ani kan masih kasih saya dulu tu kecil gitu bagi jindang sami mau sami nal tu macam la tiripi mai tu mana tu kacuni ri nanti ke kacuni ke son dulu dak subject meeting ta pan sehat ta chunuri lo boy feta nang puta lang bahai ta nang pipe nasi nang cak bom tan ni tum han ayat ta nang pipe nanti nal tu lah ini dah mana lah nal tu cepatnya sonkan cepatin lah ni tum cepatnya ke hambi khela inke bongo galun pon ke jeng banjar ke kam lahai sin ni tum dam bom nanti lah nal tu cepatnya tangan pen aku son nong igilong ni son ni ke cete klong aku son tu mana tu ni tum ni che thimuchot non ke dam tang an ma ke singolong ma ke ni tum an chini dam moe ta me group long ta me ni tum mang pin solo pena group bang bang chini ande da lo pin so ai tem chat pon ni tum long bang la banjara bang ke ni tum ma sab ni che the sigel me pera third ba ke donji ma pos ni tum ni che the nang limen bang ke
nilimen ke tari pension terang dengkeng nasib